Ашықәс ҿыцызтәи аԥсшьара мшқәа рзы аилахәыра Аҟәафон аҿы ирыӡбеит хәмаррак аҳасабала акциа мҩаԥыргарц. Иара иахьӡуп «Ашықәс ҿыцызтәи аҳамҭа» ҳәа. Декабр 12 инаркны амза нҵәаанӡа имҩаԥысуаз акциа рхы аладырхәыр рылшон изҭахыз зегьы. Уи азы иаҭахын Аҟәафон амаҵзуратә ҭыԥқәа рахь инеины асим-карта ҿыц аахәара. Анаҩс, акциа иалахәыз лашара рыман аофисқәа рҟны иргылаз аурнақәа рҟынтә ӷәы змоу аҳамҭақәа зцыз абилеҭқәа рҭыгара. Ҳара ҳабонентцәа ирдыруеит аилахәыра Аҟәафон еснагь дара рзы аҳамҭақәа рацәаны изыҟаҳҵо. Сынтәагьы иҳаӡбеит ашықәс ҿыц аԥхьа иҟаҳҵарц абас еиԥш иҟоу акциа, «Ашықәс ҿыцтәи аҳамҭақәа» ҳәа захьӡу имҩаԥаҳгарц. Даараӡа ҳгәыӷуеит дара абарҭ аҳамҭақәа ирыхәоит ҳәа. Иаҳҳәарц сҭахуп, доусы илшоит абас еиԥш иҟоу акциақәа ҳара ҳаилахәыра Аҟәафон имҩаԥнаго ихы алаирхәырц. Аҳамҭақәа ҳҳәазар, иҳәатәуп урҭ рахь иаҵанакуагьы: Аҟәафон асувениртә аалыхқәа, 1000 мегабаит зҭоу аинтернет пакет, iPhone 7-тәи, iPhone 7-тәи плюс, iPad Pro, Apple Watch асааҭқәа, афотоҭыхга уҳәа убас егьырҭгьы ауаҩы дхызхша амаҭәарқәа. Алахәылацәа рыбжьара аиааира згаз ралкаара мҩаԥысуан Аҟәа ақалақь аофис хадаҿы. Аҳамҭақәа зшоз Аҟәафон иаанаԥхьаз асасцәа ракәхеит. Амузыкант Алхас Марколиа Милада Багаҭелиаԥҳа лнапаҿы илиҭеит дызиааиз аҳамҭа. Лара лажәақәа рыла, ари акциа лхы алархәра машәырла ауп ишыҟалаз, зынӡаскгьы дазыԥшӡамызт илықәҿиоит ҳәа. Ҭабуп ҳәа расҳәоит Аквафон даараӡа аподарок азыҳәан, анаушникқәа сыриааит иахьа, сақәгәыӷӡомызт аиашазы, абри иахьатәи амш сазыԥшын. Аиааира згаз дреиуоуп Ахра Сарсаниагьы. Иара акциа шымҩаԥысуаз атәы аниаҳа, дахьынхо Гәдоуҭа ақалақь Аҟәафон амаҵзуратә ҭыԥқәа руак аҿы днеины иӡбеит иразҟы ԥишәарц, аиааира згаз рхыԥхьаӡараҿгьы дҟалеит. Аҳамҭагьы инапаҿы ииҭеит арлахҿыхратә ныҳәақәа рымҩаԥгаҩ Алхас Манаргьы. Аԥхьа иргыланы абри рзы аус еиҿызкааз Аквафон иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Иахьа аҳамҭас исырҭеит Apple Watch захьӡу асааҭқәа, иҭабуп даараӡа ҳәа расҳәоит ари рзы аус еиҿызкааз. Аҩыза акциа амузыкатә ааҭгыларада имҩаԥымсит, ашәа рҳәон ахәыҷтәы амузыкатә гәыԥ Доремми. Иара убас ашәаҳәаҩ қәыԥш, амобилтә еимадара Аҟәафон аӡыргаратә хаҿы аазырԥшуа Александра Аҭырԥҳа. Иазгәаҭатәуп акциа мҩаԥысуанаҵы Стелла ахь 300 мааҭ инареиҳаны аԥара ҭазҵаз, иномер ахь адырра иоун 500 мегабаит хәыда-ԥсада ихы иаирхәар шалшоз. Аҵыхәтәан еизаз зегьы рзы еиҿкаан аныҳәатә фыршеит, аиааира згаз ракәзар, ҭабуп ҳәа рарҳәон Аҟәафон аусзуҩцәа ас еиԥш иҟоу акциақәа ахьеиҿыркаауа азы. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.